Thisan aw la taksate lungtang in a kap ui. Khawvel la len lai a la thavaina Kalvari. Gâlha zosia kim tau la kam nuaisia dik u. Van Eden mun khantua nuam chu. Lungkham dip tak umlona chu. Aw bangti ka hung tung diam aw. Zion tâng gâlmuanna mun. Gitlo thiangna la thisan keihaw ding la luansak. Gitlo damna kulpi la kumtuang bang khua leh tui. Hukdamcha la bang lim a mung a lennau chu. Van Eden mun khantua nuam chu. Lungkham dip tak umlona chu. Aw bangti ka hung tung diam aw. Ama ngai zosiate'n a lopina chang inla. Hepina tuikhang lian bang, Hallelujah, Amen. Van Eden mun khantua nuam chu. Lungkham dip tak umlona chu. Aw bangti ka hung tung diam aw. La bang khua la na kam vak chun theilo chu. Ei panpi ka hukdampa. Gâl a hat khawvel a hin. Thisan a la taksate lungdong in a kap ui. Khawvel la len lai a la thavaina Kalvari. Gâlha zosia kim tau la kam nuaisia dik u. Van Eden mun khantua nuam chu. Lungkham dip tak umlona chu. Zion tâng gâlmuanna mun. Gitlo thiangna la thisan keihaw ding la luansak. Gitlo damna kulpi la kumtuang van khua leh tui. Hukdamcha la bang lim a mung a lennau chu. Van Eden mun khantua nuam chu. Lungkham dip tak umlona chu. Aw bangti ka hung tung diam aw. La bang khua la na kam vak chul theilo chu. Tuzan hi Crusade leh Lang Camp kiti kha a Crusade-na ding ah a zan a tawpna dingin ngai hitin. Lang Camp kiti hi Mizo pau kimang ahi. Hung gen mai ing ka tin. Lang ti kha kile tina hi. Zia a va kilang dok khu tina ahi pua. A kile tina hi. Camp kha giak camp, kile camp ti dan in, tu chung chu kile camp mang ding i hi ua, zing kipat in. Ina hin, kochuam mipite, tuzan hun ah hin Pathian min in i kichial a, a lût thei thei lût hitin. I theitawp uh sua dingin Pathian min in i kichial a. Tuchung crusade hi, kochuam mipite lam ah in lam in bang gual in i mang diam un chu ka he pua. Tuzan la sak lai vêl in ka ngaitua neu neu a, pauchapna a tam pua'n a e aw ka ti. Kei tawh ka nau hi biakin ah ka vak giak nop khel khelna ziak uh hile, ka pauchap nop ziak uh ahi. Duthusam bang tak in ka pauchap zo pua a keu u le, an ne in ka tai vel vel mai u. An nêkna mun chuam chuam in an ka neu a, toilet lam in ei mêl het ma ma ing ta, ka ha nêk talo tau a. Thagau lam an kochuamte â ding leh keimau â ding ziang inle, thagau lam an hi kithun zo pua khan a ti hi lau a um ma ma zing a. Kikhop khawmna hin a til ah kipat khan bang in ei sukngong a hem ka he pua. Thagau lam kisuhal ding ah zia gual program hi siam i hi ua. Zia na ding ah poimaw ma ma chu pauchap khawmna hi ahi. Pauchap kithugual ah, kithutuak ah la dot uh chun a ti. Hi tak ah chun a tam a tawm kha gen pua, mi pakhat a hem, pani a hem, kithugual tak ah la dot uh ahi chun a ti. Pathian in halna piak hi Pathian thanop lam tak kha ahi. Hichun, kikhopna vêl ahte devotion hi chu i nei hoi u, tu zingkâl hun vêl khan le devotion hung kha hun tiang tak i um a. Devotion a hung phalote le mani in ah i mat mai uh ka gingcha. Pauchapna uar deu deu dingin kisingsa hitin u. Sermon ding vêl thum ka theng a. Zing i dam leh Pathian min, Pathian jal ah i dam leh zing a khu program thum vei mang ding i hi ua, sûn zingkâl an nêk zaw dâk 10 leh a kipat a dâk 12, dâk 1 leh kim a pat dâk 3 chan, a zaw leh nitâk lam i kikhop pangai gual a jan lam kikhopna mang ding i hi. Kiginni in mang bawk hitin, Pathian ni in i dam leh mang bawk hitin, tuzan pum ah sermon vêl 10 gen ding a um a. Tuzan hun ah hin, camp, Lang camp lam ah hin hukdamna thu lampang le gen ding i hi ziakin, kochuam mipite ka hung chialna ziak chu hukdamna thu va kihilna hi a vang ma ma zing ta. Pulpit hin le hukdamna thu hi a lu tawm ma ma zing ta. Ziaziak ah chun Khristian kum za val Khristian i hi tau a, ginna kawng ah piang vek ta, thagau ah piang vek ta, ginna kawng ah kalsuan ta, gual ah kingaina khat hi a um a, masawn zel ding ah kifuinate, felna lam ahte, kawng chuam chuam ah kifuina hi a tam a, chun a tam zaw, sermon tam zaw hi chu ki-iplana thu ahi ta. Ahinla pianglona na na khi chiasak thei ahi lai zang pua. Cha pali ka nei a, cha pawsal pani tawh cha numei pani ka nei a. A pa ei pua a hoi khop mai u. A figure u le a ting a. Ahinla a pian mau in ka chiasak thei him him pua. A hung piang u tichun a hung chia thei u. Thagau lam ah pianglo chiasak guat kha chu thil haksa tak mai kha hi. Ziaziak ah chun, zing hun hi hukdamna thu ken le ka thei tawp in gen dingin kisâng ka tin. Zia hi van tun chan ah, la thi chan ah thil poimaw pen pen hung hi ding ahi. Zia hi i ngai poimaw ka doi ma ma zing a. Tuzan hun ah hinle ka sermon ding hi vêl thum ka theng a. Zan nitâk khan ka hung gen sau thim in ka he, i pel u, ka kisak fel leh dâk 9 gito man a, khanglai la zilte kha za um khop mai u. Sawtpi tak dâk 10 pel chan kha zil khawlaw a, kei muksan ziakin po ti ei hethiam unla. Kei hi sermon dâkkâl tep zawng a gen chi kei pua, ka gen zaw phat phat leh zo ing chi ka hi. Ziak ah chun ka kiphalam ma ma zing a, tuzan hi chomcha gen dingin hung kisâng ka tin, ei la huphur kiu inla, chomcha Pathian thu gen dingin kisingsa ding i hi. Pathian thu thiangtho sim in ngaitha hitiu. Chanchinpha Mathai bung 26-na, châng 73-na. Chanchinpha Mathai bung 26-na, châng 73. Pathian thu thiangtho sim in ngaitha hitiu. Chomkhat zaw in a kiang ah dingte chun Peter kiang in, Nang le amau haw lawi lak ah mi la hi nge hi lam e, la pau dan inle a kihi, a hun ti kit a. Nang le amau haw lawi lak ah mi la hi nge hi lam e, la pau dan inle a kihi. Chanchinpha Johan bung 18, Chanchinpha Johan bung 18, châng 25. Johan bung 18, châng 25, Pathian thu sim sunzawm kit hitiu. Simon Peter in ding kawm in mei a la awi zing a, a kiang in, Nang le a nungzuite lak ah pakhat hilo la hem? a hun ti kit un. Himaleh ama chu a kilep a, Ka hi puai, a ti kit a. Châng 26 leh 27 chan hi vak sim ngal ngal hitin. Thiampu lian pen suakte lak ah pakhat Peter in a bil a sat thâk piakpa chanaute pakhat chun, Huan ah khan a kiang ah la um kha ka hun mu hilo a hem? a ti. Peter chu a hung kilep kit a, zia zaw chun âk a hung khuang ngal tai. Johan bung 14 mun khat vak simna lai hitin. Johan bung 14, châng 15 a kipat in châng 20 chan hi, aw, vak sutawm hitin. Johan bung 14, châng 15, 16, 17 sim hitin. 18 chan in, 19 chawpkân in 20 sim kit dingin. Thagau Thiangtho piak tiamna ti ahi. Nang un lei hepiu leh ka thupiakte zawm inlau. Chuleh keima'n Pa kiang in don ing ka tin, ama chun thamuanpa dang bangtik lai a le la kiang ua um ding, um zing ding chu hun sawlpiak ding ahi. Zia chu thagau thutak ah um, khawvel in a mu lo leh a het lo ziak a a la chan theilo kha ahi. Himaleh ama chu la kiang ua um zing leh nangmau ah chêng den ahi ziakin la he nau hi. Nauchaga gual in hun nusia pua'ng ka, la kiang ua hung kit ding ka hi. Châng 20-na, ziaphat chuleh nang un keima Pa ah ka um leh nangmau ah kei um ka hi dante hi hun hechian ta'n lau. Nangmau ah kei um ka hi dan hun hechian ta'n lau. Lalpa'n a thu thiangtho i simteu mal ei sawmpiak ta hen la, pauchapna nei hitiu. Lalpa, zia khawvel ah taksa pu ah, khawvel mihing tatdawna na sêm ding ah khawvel ah la len lai in, mipi tam tak in nangma ah dam kinêm in la nung a hun zui u. Tichun ziate chu Lalpa, gilkial ah a kile kit uh, nelo ah a kile kit uh la phal pua. Naupang buchun, vaithum, sanga tawmcha malsawm in Lalpa, nang in la vâk vâk a, tai tak in a in lam un la kilesak a. Tuzan hun ngei hin Lalpa, la kochuam naupang neucha cha nu âng lai ah pom lai nausen pum in teksia chan in, insung ah pa leh nu, nungâk leh tangval, zia biakin hi ka hung delkhawm u. Zia tak ah hin ka kiang ah hung ahi pua a Lalpa, nangma kiang ah hung ahi ua. Thagau lam ah ka gilkial ziateu, ka dangchâk ziateu hi nang in lei mu. Tuzan hun ah hin ka unaute vâkva dingin keima hin bangma um puai ti la he. Naupang buchun malsawm a, mipi tam tak vana ding ah chansaktu Pathian kha pa ngai zing la hi ziak in, paukam mawl tak pakhat le nang in mal la sawm ahi chun ka bawn u vana dingin a hun tawk hi. Tuzan hun ah hin thagau lam an in nang in ka bawn un ei chawm dingin ka hung don ui Lalpa. Tuzan hun ah hin naupang neucha cha teksia chan ah Lalpa la ma-âng ah hung khawmtute hi natna nei pum ah hung le um intin u, lungngai pum ah hung le um intin u, lau nei pum ah hung le um intin u. Tuzan hun ah hin Lalpa, nangma kiang ah hung tapote kuama sawldok kit ngailotu khan, damna bukim koltu la hi ziakin taksa natna zosia nang in sudam inla, tuzan hun ah hin Lalpa thagau ah saltang, nangma cha hina le pawdok ngamlo khop ah Setan in dawilokna thagau sual ah a kân zosiate le, Nazareth Jesu min in nang in Lalpa kânna phel in um hen la. Tuzan hun ah hin Lalpa zalenna bukim chu, taksa leh thagau ah zalenna bukim chu Jesu Khrista min in hung tunsak dingin ka hung don hi. Ka Pa thiangtho ei hepitu, zia ka kikhopnau ah hin nang in lal pen inla, ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hung don uh ahi. Amen. Chanchinpha Johan i simnau leh Mathai i simna thu hi pansan in Pathian thu chomcha ngaitua hitin u. Nang le a nungzuite lak ah pakhat hilo la hem? Chanchinpha Johan i simna khan Lal Jesu nungzui kilep kit ta Peter kiang ah dotna ahi. Mathai ah khan, nang le amau haw lawi lak ah mi la hi ngei hi lam e, la pau dan in le a kihi, ti hi Peter kiang ah midang in Peter a mat awk gutnau thu ahi bawk a. Zia thu hi tuzan hun ah hin zia thupi mangcha hin Pathian thu ngaitua khawm dingin kisingsa hitin, zia thu ka hung têlna ziak hi Chanchinpha hilo, lekhathot lam ah, Johan lekhathot lam ah khan bung 3-na in vak sim lang hitiu ngal ngal an. Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 9-na khan, kuale Pathian a piang chun Pathian chi ama a um zing ziakin gitlona a bawl zing ta puai a ti. Kuale Pathian a piang chun, Pathian chi ama ah a um ziak in a ti. Zia chu a poimaw khop mai a. Pathian chi a ti pen hi, kuale ka piangthak hi ti in Pathian chi chu a um lo ahileh chu, Pathian teptena chang theilo ding ahi. Vangam kha lût theilo ding ahi. Zia Pathian chi chu Thagau Thiangtho, Jesu Khrista a tepte, thagau a tepte hina kha ahi. Va gen chian bêk bêk kha ka va gualam ahi pua. Piangthak chu gilo theilo ahi pua. Piangthak chu gitlo va bawl thei talo kha ahi lai zang pua. Hilele Pathian chi ama ah a um tâk ziakin, zia chi hing thilhithei tak mai chu ama um ahi tâk ziakin, zia Pathian chi thilhithei chun ama ah khan na a sêm a, gitlo a bawl leh le a lungmin thei tak tak ta pua. Pathian a pawl sawt lo leh le a lungmin thei tak tak ta pua. Zia chu Chanchinpha Johan lam ah i sim tâk ua khan Thagau Thiangtho piak tiam thu a hung gen a, Thagau Thiangtho tung nailo ahi zia khan. Chanchinpha Johan i sim u, Thagau Thiangtho piak tiam thu tina, piak tiamna a tina khan, keima'n Pa kiang in don ing ka tin, ama chun thamuanpa dang bangtik lai a le la kiang ua um zing ding chu hun sawlpiak ding ahi. Châng 20na khan ti hin a gen a, châng 18na in, nauchaga gual in hun nusia pua'ng ka, la kiang ua hung kit ding ka hi. Gingtute hi Lal Jesu'n khawvel ah um lai in Thagau Thiangtho hung tun ma in, nauchaga gual in hung nusia pua'ng ka, nauchaga gual in hung nusia pua'ng ka tin la kiang ua um zing ding, a châng châng ah um ding hilo, la kiang ua um zing ding hi chu hung pe ding ka hi a ti. Zia chu bang hem i ti leh Thagau Thiangtho ahi. Thagau Thiangtho jâl in mi'n gitlo zawna a nei thei a. Thagau Thiangtho chang lo leng, Thagau Thiangtho ah baptis hilo leng, ka ma-âng ah gitlona hi zo lo ding ka hi chu. Tuni chan in thugen in vâk ta pua veng ka ti. Ka pianthakna hi kum 20 a vâl to ve ta. Ka pianthakna hi, vak sut le ngai khel pua'n tin kum 20 chu ka thugenna him him le kum 17, 18 chu speaker ka vak hina leh ahi to ve ta sam a. Tu chan ka chia theina hi Thagau Thiangtho jâl ahi. Thepna tam tak ka tuak a, ahiloleh buaina tam tak ka tuak a, zia zosia lak ah ei puidoktu kha, zia zosia lak ah ei puidoktu, ei panpitu kha Thagau Thiangtho chu ahi. Ziaziak ah chun a nuai hi sim suk ahileh, nangmau ah kei um ka hi dante hi hun hechian ta'n lau a ti. Zing ah kem ah pan khu poimaw la sa diam tu zan sermon hi vak ngaitua le chun, nangmau ah kei um ka hi dan, nangmau ah kei kha, nangmau ah khan um ka hi dan, a ti chu. Nangmau ah kei um ka hi dante hi hun hechian ta'n lau a ti. Gingtu danglamna ahi chu. Nangma ah Pathian um ahi la he sek em? Nangma kha Pathian chêng ahi ti la hechian sek em? Ahile, i Bible sim uh thupi ding i tina lam uh, nungzui Peter chanchin, nungzuite chanchin i sim a, nungzuite chanchin ahi zia kha. Nungzuite'n Lal Jesu, Israel nam in thil pakhat ngâk a nei u. A thil ngâk uh chu Messia ahi. Zia Messia chu Israel nam tandok ding, Israel nam chawikâng ding, sulopi ding, Khawvel pumpi thuneina chang thei ding khop ah bangkim hung hi piak dingin Israel nam chun Messia chu a ngak uh. Zia Messia chu a ngak uh. Zia lai tak ah chun Lal Jesu hi a hung piang ta. Messia ahi thei kha di aw, Messia ahi thei pua di, ahilo ziang kha di aw, ti in, mipite khan ngaidon in a tamzaw'n a zui uh. Zia lai tak ah chun Lal Jesu kha Messia hi ginchâk theina tam tak kha a proofna ding le a tam a. A mêl et u leh a ging lel uh, a thilhite, a paukamte et u hileh a taksang zel tho uh, buai tak au chu. Ahinla zia lai ah chun nungzuite cha hin Lal Jesu nung kha a hung zui tau a. Mi mawl cha cha ahi ua, mi zawng tak takte ahi ua, Lal Jesu nung chu a hung zui tau a. Lal Jesu nung zia hun lai ah a zui til lai vel ua hin, Lal Jesu'n a sung ah thitha lûtte a nawdok a, thu a pia pawt mai uh. Damlote Lal Jesu'n a sudam a, tichun phâkte a sudam a, thilmak tak takte Lal Jesu khan a bawl a, mipite chu dam nuam ahi ziak un, a thilmak bawl en nuam bawk, mipi hin a zui hut hut ziang uh. Zia lai ah chun Lal Jesu nungzui 12te kha Lal Jesu nungzui hi a nop ding dan chu, Jesu nungzui hi nop ding dan chu. Zia lai vel ah khan, Hei Peter, nang hi Jesu nungzui lei puai maw? ti ngei ngei leh chu lungna mai ding ahi ua. Jesu zui kha a nuam, a nuam mai dai chu. Vaithumte supung a, thilmak tam tak Jesu khan a bawl a, Jesu nungzui kha nuam ma ma ziang a. Zia tak, zia thu ka hung genna ziak chu hunbi kha um ahi chu. Tu'hin le i kochuam sung uh hi, tu masang hun leh tu ma deu hun leh tu lai tak hun hi kikhe tai chu Khristianna. Tu masang deu a pat a khan Khristian hi a nuam a. Madanrting bial vel ah Khristian khanglai pawl ah kimat kha nuam a, kohran meichhia ah va pan kha, member hi va pante kha nuam a, bial committee hite bang kha nuam ahi chu, nuam ma ma zing. Hile kithanuam, nuam le nop le nop ahi chu. Ahinla tu masang hun, zia kha hung kichai a, Lal Jesu nungzui chule a til ah chu thanop um, Jesu nungzui, mi'n hi puanau ei ti ding kha leh, a ti ding uh kha le lau khop din ka gingcha. Ahinla hun chu a hung kitheng ta. A zuipau chu mak tak mai in, a natna a sukdam piakte, a sung ah thitha a nawdawte, ahilo ahileh, thilmak tak tak a bawl piakte, malsawmna tam tak a piakte haw zosia kha Bible thu, Pathian thu guitunna ding ah chun a dotu'n a hung pang tau a. A gam sung ua milian zosiate chu a dotu'n Jesu zui hut hutte khan a hung ledo ta dai mai u. Jesu kha hung ledo ta. Zia lai tak ah Lal Jesu nungzui kha ut um kit talo ahi chu. Nang le a nungzuitute lak ah pakhat, nang le, Chanchinpha Johan khan, nang le a nungzuite lak ah pakhat hilo la hem ti hi. Setan a nawdaw laite, damlo mithi a kaithaw lai ah, mipi'n maksa tak mai a zui hut hut lai u kha, nang le a nungzuite lak ah pakhat hilo la hem ti nungzuite'n answer piak chu bailam talo di. A aw musang pawng intin uh, hi e tin tin uh. Maleh khetden ding ah, Rom sepaite'n khetden dingin a man uh. Thiampu lalpen ma-âng ah, vaihawmna ma-âng ah thiamlo chang ding ah mipi tamtak in tha dingin a um uh. Lal Jesu chu zia gual ah chun a awk theina ding, tha theina ding ngen chang ah, A mangthai theina ding ngen chang mipi zosia pau kam leh a mêl un lungdam mêl, Jesu chung ah lungdam mêl pu a um pua a. Nidang ah Jesu a mêl u kha Jesu thangai ma mate kha, zia hun ahi chu Jesu thangai kuama um talo. A mêl u khan Jesu mudan a ngen chang in a dim zo ta. Peter chun a gûkchan lau kawm kawm in, mipi lak ah kisêl kawm kawm in a zui a. Dotna pakhat hung kidong ta chu, nang le a nungzuite lak ah pakhat hilo la hem? Tu masang ah khan Khristian biak in bang chu dâk 8 ma in i tung a, lamtual in i mêl a kilang a, i kikhamtawk in thagau pawlna i chang a, lau leh kithing pum, zakcha pum in le Pathian thute i gen a, pulpit lua bang hi i thanuam a, Bible sim lo ding kha i nuam pua. Kikhawmte lak ah pan lo, la pawl ah pan lo a hem, ahiloleh kochuam ah, zat chuam chuam ah thakuanna tiang ah pan lo kha i lau a. Khristian hi a nuam a, biak a, ti khan khawmpina vêl bang ah chu Vaiphei la pakhat namdang in a neilo. Gospel hepi in malam zuan ka, ka lal doi um min hoi hi panpi in, jam pua'ng ka khawvel ma'n i ti. Dogâl umlona biak in sung ah, lau um umlona biak in sung in, aw tham hel hel in jam pua'ng ka dogâl ma ah, ti a kha i khut haw le beng ta ki ahi chu. Ahinla hun a hung kitheng ta, nungzuite hun lai gual ah khan, tu'hin chu kochuam, kuama hin Pathian thu hi a tuipi tak tak ta pua. Pathian thu tuipi tak tak chu mingol, mi banglo deu ah kingai ta hi chu. Khanglaite â ding vang vang ah chu Pathian thu tuipi chu lawi leh pai del phâk lona min ngai tau chu. Pathian thu la tui tak tak le mi del phalo di lei kha hung gen lau phot ka. Pathian thu la lunglut tak tak leh mi del phalo di. Zia chu i tai chu lau a lau um ta. Khristianna le tu bang hi maw, i gam sung tiang ah leh India sung ah hileh Khristianna hi hung haksa deu deu ta. Peter chu zia hun lai tak ah chun Simon Peter ding kawm in meilum a la ai a, a la awi a, a kiang in, Nang le a nungzuite lak ah pakhat hilo la hem? a hun ti kit un. Himaleh ama chu a kilep a, Ka hi puai, a ti. Himaleh ama chu a kilep a, Ka hi puai, ka hi puai, a ti. Nang le a nungzuite lak ah pakhat hilo la hem? Peter chu a hung ti a, Ka hi puai. Zia Bible hi la simdaw phat leh Peter hi la awimaw sek ua. A hun zil a kha, zia question answer piak ding dan hi haksa talua ahi chu. Tu hun ah hin nang le Lal Jesu nungzuite lak ah pakhat hilo la hi em? ti answer piak hi kochuam upa'n le i nasepna ah kuama het lona i mal i khualzinna hin, malzin ah i va zinna vel ah hin, nang le a nungzuite lak ah pakhat hilo la hi em ti hi mipi'n a dot gual un, Thagau Thiangtho in ei dong taleh, pawtdok zo lo di tam ah kitam ahi chu. Peter a awimaw um puai, bang ziakin? Thagau Thiangtho piak a um nailo zia hun ahi. A gum gaw chang ah kha thagau thuamna pang lo ah kha Lal Jesu kha a zui mai uh ahi. Pentecost ni chu a hung tung ta, Thamuanpa dang hung piang kha, ama chu la kiang ua um zing ding zing, a hung ti kit ta. Zia Thagau Thiangtho Pentecost zaw ah Thagau Thiangtho chu nungzuite'n a hung chan uh ahileh, ka hi puai titute kha a Lalpau â ding ah cross ah kikhet den le khawksa lo. Kuama lau talo. Kuama lau talo, jam talo au chu. Tunin thuthung thak kochuam, Pentecost kochuam, Thagau Thagau Thiangtho in a chênchil kochuam, thagau chang ta dong ta kochuamte i hi ua. I mimal tin cheng uh hi. Tunin piangthak nailote, zu a va dawn kit ua hem, biakin a hung kikhop tâk lo a hem ka awimaw puai. Amau a khan suhangsantu Thagau Thiangtho um nailo ahi chu. Ahilam mi piangthak diktak chu thagau chang lo kuama um lo ahi. Zia Thagau Thiangtho jal ah chun Pathian hi mihing hin maw, Pathian kingai ngailo, Pathian kidoilo himhim mihing mihinna hin. Zia la khat kha i sak sek uh kha, mihing mihinna hin ti ahi. I pau uh khan mipil pilna hin chu i ti ua. Zia kha a phuaktupa'n a doilo ahi. Pu Suaklian a khan, mihing mihinna hin a ti. Zia i mihing mihinna hin Pathian thu hi tui zo lo ahi chu. Bible sim i speaker ka hi vang in ka tui zo puai. A kâl lak leh hai theilo in ka sim a, Thagau Thiangtho jal in. A kâl lak leh keima mihing mihinna hi Bible ngainatna tuni chan i nei theilo ka hi chu. Hilele simlo ah um theilo. Bang ziakin? Keima um zingpa hin ei phût ziak ah ka sim sek ahi chu. Piangthak leh thaklo kikhiakna hi chu. Ka mihing mihinna hin speaker ka hina zing leh nitâk ah pauchap hi ka peilo châng a tam. Pauchap man lo ah ka imut hi chu Pathian jal ka pianthak kipat in um ta pua'n a. Lup ding kuan a, Aw Lalpa, amen ti haw kha hilo. A chu mawngmawng a pauchapna, zingkâl a pauchap, mimal devotion, nitâk devotion, bangin ei neisak, keima thagau um hin ei naw ahi chu, nawtu a um a. Ginum zo lo ding khop ah ka mihing mihinna, in sum leh pai ka duchâkte, khawvel thil ngainatna hi ka nei zing a, ziate chu zo lo ding ah ka um phat leh keima chêngtu, keima umtu thagau jal ah chun zawna chang zel sek ka hi chu. Piangthak teptena hi chu. Zia gual chu nei nailo la hileh zing ah kem a lût ah a poimaw. Tu khawvel hi maw, Thagau Thiangtho chang lo ah chu Khristian na mai ahi, bit zaw di hi lai zang lo. Ahilole, kochuam upate chung ah phun phun eng di lo kha. Kochuam upate hukdampa khat le um lo au kha. Mi kochuam upa chung ah hung phun nawi deu ahile chu, zia lam ah hin panpitu a nei puai tina hi. Piangthak diktak chu ama ah zia kichian khop mai a, Johan i sim u khan, nangmau ah kei um ka hi dante hun hechian ta'n lau. A chung lam in bang a gen em? Thamuanpa dang bangtik lai a le la kiang ua um zing ding. Nanghaw vang vang hi dan a lekha hung thiam ding la hi ua. Khuangpupa, Khuanglianpupa hi ka pu ahi. Ka pa pute hi ua, pu ka sa mai a. A nau Robert haw, um haw kha le tu khun pu ka ti mai sek a. Ka kipusak khop mai, ama'n tu ka hi lam kha le he pua a. Dan a khan room in a hung lût a, khoi tak ka um lai tem, kum 3 ka va um in, biakin ka hawl leh la kimu zo lo. Khua la lum ngal a, buai um tho e a ti. Ahileh bang a ti, zia kha zu hung dawn mai lo ahi ma. Ahileh zia kipat a kha bang a ti, in lam a hung pawt leh le biakin lût talo um mai lo ahi ma. Bang ziakin? Piangthak diktak ahi ti tiu phot an. Zia kikâl chu Pathian tawh ama kikâl hi ta'n a. Zia chu, zia hin a chetna chu, bangtik lai le khoi tak mun a le a kiang ua um zing ding a ti ahi chu. Bang a ti, mi piangthak chiat chiat, eu Khristian, eu Khristiante ti puai ti ve, eu thingtâng Khristiante, thingtâng mi Khristiante hi bang a ti hiti tak a thokdol, bang a ti kolte khua pianthak pa ding khuti tak a khu lulu la hi ding mun ka ti. Bang a ti Muslimte hung pianthak pa ding khuti tak a khu hangsan ding kei ding mun. I piannau hi a chuam chuam ei diak, chule la hi diak sam lo. Mi chu a pianthak a, a in ua nawdaw ding hile, aw, a khawk puai, ka mat sua sâng in, ama tawh kikhen sâng in, mi'n ti. chu, bang hem khat mai, kochuam upa pa'n ka in uh a hung tawh nuam puai ti ziak mai mai pua kha le kikhawm lo mai chu. I pianthak dan uh hi chu neukhat chu vang ka ti ei ta chu. Zia hi a poimaw tak zet a. Nungzuite chu, nungzui Peter chu Lal Jesu chu lau kawm kawm in a zui a. A ziak chu ama, a kiang ah umte kha Lal Jesu dodaltu ngen chang kha hi ua, a kitiam lak lo a, Lalpa, mi zosia'n hung phatsan leu le ken chu hung phatsan pua'ng ka ti a kitiam lak lo hi ziak a khan, ama chun a zui ham ham a, a va zui ham ham leh mi pakhat in dotna la sim, nang le a nungzuite lak ah pakhat hilo la hem? Ding zo talo ahi chu. Bang ziakin? Zia kha Thagau Thiangtho piak hi nailo. Thagau Thiangtho piak hi nailo. Pentecost ni in gen nawn kit le hen, Thagau Thiangtho chu a hung tung ta. Amau in a hung chêng ta. Zia Thagau Thiangtho chu hangsan a ngai ding hun ah hangsanna petu ahi. Dawthei a ngai hun ah dawtheina petu ahi. Pilna a ngai hun ah zia pilna pawdok piaktu, siam piaktu Thagau Thiangtho chu ahi. Ama jal chu a hun chu hung kitheng to. Ama âng a dawi lo kha, a zaw kha, bang a ta leh, Lal Jesu â ding thi hung ngam ta hi chu. Zia Thagau Thiangtho chu tu chung ahin, zia Thagau Thiangtho teptena chu tu chung i program u hin chang ngei dingin, doi tak in zia teptena neilo chu Khristian ziak ah vangam kai ding ahi lai zang pua. Ni khat, WhatsApp group news pakhat ka sim a. Tihin, a khenkhat hi chu a heading ti mai hi tin, ka vak en ah, ka lunglut bêk lo khu chu, ti ka phet mai a. Hi hin, ka lungthim ti vak kai deu hi ka vak sim mai a. Pakhat chu ka vak et ahileh, Mizoram gitlona bulpi pen hung kipatna chu a mandok ta, a ti. Ehe, Mizoram gitlona, sualna hung kipatna bulpi a mandok ta, kua ei di aw? Police in man ngei ngei di hi, a bangti suidaw ei diam ti thanuam deu ka sim, ka sim. Zoram kipumkhat theilona, Mizoram sung kipumkhat theilona, khawtâng kipumkhat theilona, gam sung ah kichamna um theilona siamtu chu kochuam hi ahi, hung ti ta dai mai, mak kha ka sa khop mai a. Bangziakin, i et suk i suk hung dik leh kilawm ing ta hi chu. Tu'hin tai Shillong tâng in thingtâng mi tawmcha la um u, thingtâng mi lak in Vaiphei chu tawmcha la um u, tawmcha kipat in tawmcha la um u. Maw le, EOC ah kikhawm chu Peresi Battalion upa in he ngailo ahi chu. Thi le le va gâl kile le khawksa lo. Kochuam in ei khen dan chu, kochuam khan a khen tak tak a kha ei khen ahi chu. Presbyterian ah chun bang a hem khat lim umna deu a hem khat, ahiloleh thagau lam ah le phatchuamna ding khat um ahileh, EOCte kikhawm nuam chai kit lo. A mak kit dan. KSPte le a tam tenna va chu, a puak dup dup engna va chu. Tu vel haw bang hi Lamka lam ah khu, keu u tina lai ka Tangphai sâng ah KSP hi kimang tam zaw ka hi. Hilele, Mizoram Synod biakin ah thu ka gen le chu hung nuam kei lo ge tau chu mak dan. Kochuam in ei khen dan kha, khen tak tak ei khen ahi chu. Kua hem khat pa'n, EOC lam ah kua hem khat in thugen thiam deu in gen hen lang, zia hin thagau dangchâk in, gawl, thagau dangchâk in thi ding hile hen le, va kichia kha kigo mawng mawng lo. Ka chun kochuam hi hi mut ding dan ei aw, nam society haw hile kipumkhat theilona pakhat hi ti haw bang le ka ngaituana um e, ken le pom thim ing ka hi chu. Thagau Thiangtho chun, amau ah chun chêng ing ka tin, nangmau ah kei um ka hi dante hi hun hechian ta'n la, a ti. Thagau Thiangtho chu mi zosia â ding ah piak ahi. Ahinla a changte chau in a hechian u. A changte chau in a hechian u. A changte chu mi'n chu vang va hechian tak tak kileu le a changte chau in hechian ahi ua. Zia a changte chau chun Khristian um ding dan a he ua. Khristian um ding dan kha he talua u chu. Khristian um ding dan ka ti khan ka gen pawlawng deu mai thei. Lal Jesu nungzuitu um ding dan, a chang ah a um a le a um ding dan, thepna a tuak a le a um ding dan kha kihet mai ahi chu. Kua'n a hil, ama umtu khan a hil ziakin. Ahinla kochuam a um hi ngal, kochuam ah chu Presbyterian ah ka thi lo leh chu ti ziang khop ah Presbyterian, bang he, Mizote'n ru, ei pau bang ti gen de hem, Presbyterian kha ti kha hi mai. Gen ngaina le um lo khop kha. Hile le Thagau Thiangtho a chan lo ahileh chu, a kochuam mite lo kha, kochuam dang kha chu chu musa kei top mai zel ahi chu. Mak kit dan. Zia Thagau Thiangtho chu diktak, Thagau Thiangtho chang diktak kha malai kochuam le a la tawm ziak un, kochuamte chu kikhenna a hung piang ta. Kochuam sung ah kikhenna a hung pianna kha Thagau Thiangtho diktak changtu kha a tawm u. Thagau Thiangtho diktak chang kochuam ah mi umna taphot ah chun thagau mangthai veina a nei tau a. Pathian â dingin phatchuam a ngai u. Amau mihing in a mihing mihinnau in lei lam thil doi maleu le, zia sâng ah chun amau ah chêngtupa zawk khan Pathian â ding ah phatchuam ngaina amau ah khan a neisak a. Ziaziak ah chun zia gual tamna kochuam ah chu Pathian lalgam kêk let ah um sek ahi chu. Thagau Thiangtho diktak. Tuchung ka ti, ka gen khial ah. Tu ah Tangphai Synod hi Mizoram copy leng leng ahi ti etkhial khâk ding lau mit sangkau kochuam ka hiu ah. Kha ki en ton top a, bu hi ti hi kisim ah, Mizote kha ki en zel a, bu hi ki en zel a ti kha kichia thim in le ka he kâl lak lak leh kha ti top kha hi. Revival speaker zia lamte khun a nei u. A zaw phat a, Tangphai Synodte chun le revival speaker nei ding a hung ti ua, va kidon lo leng, ti kha, thitha gual ei ngai kit ing di kha hi ua. Ka va kidon ta chun, tam bangzat hem ka la ta, tu hi speaker lak ah chu senior pen ka hi ta. Pu VK Thanga ka pupa kha a hung thi. Tu'hin kei a senior pen ka hi. Kei upatna ah mi panga ka um u. Hi lak ah chu kei hi a senior pen kha ka hi ta. A kâl lak lak hileh orientation ahiloleh retreat ti vel hi ei neipi sek u. Mizoram ah retreat, a revival meet ti vel bang in leh ei sawl u. Tunung hin ei sawl ta pua a. Tunung ah hin pro pastor lâk thakte hi orientation program a neipi sek u, pro pastor lâk thakte haw hi. Ziate lak ah chun revival speaker le pansak hitiu, ti in thupukna hung siam u, keu le ka va pang sek u. Pastor um ding dan ti haw hi ka ha zil khop mai, um di le hilo kha ka ha zil dan u. Ka ha het tai tu hi chu. Kochuam upa um ding dan, Puihuai ding dan ti haw ma ka ha het dan dan chu hile kochuam upa chu hilo ding ka hi chu. Ka ha het dan chu. Zia lak ah chun subject chuam chuam hi ka zil u, mithiamte sap siam kha hi. Pastor Manipur Synod a kipatte kha Mizoram a subject zil u kha hung thot u, a latu ding kha Manipur Synod a kipatte bang le rikhoi sek u, office a kipatte le pastor hon a hung la sek u. Zia tak ah subject pakhat ka lâk uh, Lallarmawia, Manipur Synod Mizo ahi. Ama'n subject a hung lâk pakhat chu Reverend Vanlalzua, Pastoral and Materialism ti hi ka hung zil u, materialism. Pastoral and Materialism ti hi. Zia tak ah a hung genna chu kochuam tampi a kigen a, hilele kochuam dik tak chun, kochuam dik a um a, kochuam dik lo a um a. Kochuam dik lo chun Khrista kiang ah mi puipung lo in a pawl uh punna ding a ngaitua a ti. Kochuam dik lo chun, kochuam dik tak dan khan a dik tak i gen u kha, kochuam dik tak chun a pawl uh punna ding sâng in Khrista kiang in mi a puipung un a ti chu. Puipung ti chu, tu hile i puipung u em? Kei hi mi puipung lo ka hileh thu ka gen gen ziang kha ka na talo ahi chu. Tukum vel hin thagau mangthai hi Lalpa'n bangzat ei pe di aw ti hi kum tawp ah ka ngaitua sek ahi. Tukum hi vang chu a hak khop mai ah, hak ka sa, kei gitlo hatlo ziak le hi mai thei. Khamthei bawl ngen chang tawh ka hung kithua ah, a hung lut tilo kipat kha, pawt a nop ziak ua kha, mit phelo hi thugen bang hi en u, hi ti va, a lep chia thei ta dan u chu lah. Ka kithuapi pakhat, nu Sawm ka ti, ka kithuapi pakhat khan, khat khat chun a lung a na talua. Nang hi la gen tâksa zosia kha le lep chia, tu la gen chu le lep chia, la gen kit le lep chia. Thatna tam dan chu. Pathian thu hi kâl keu camp ka nei u le, counselling camping centre chu camp ka nei phat u leh, camp kicamp zing chu ka hi ua. Zingkâl leh devotion, devotion a sermon um teitei. Devotion zaw leh Bible sim period, a zaw leh pauchap, zaw leh sûn leh Bible sim pauchap, a zaw leh zan leh tu i kikhop gual u hi sermon a um a, la sak khawmna um a, a zaw leh Bible sim, a zaw leh pauchap, dâk 9 dâk 10. Nisin ka routine u ahi chu. Zia chu ka hung bawl, ka hung bawl u, suffer haw hung zia um deu phat u leh camp ka hung mang u. Ka camp u chu tha khat bang ka mat châng um ahi chu. Hiti subject hukdamna thu, zan khat dâkkâl 1 vel ka gen hi ka khen nel a hetthiam theina ding u kha, sermon sagi bang ka sua sek ahi chu. Dâkkâl a het thei tak tak dan u chu lungkham um e. Khat in le pu tu hin chu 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 ka he chian talo tai. Nang gual a Pathian thu, hukdamna thu ei gen chian hi nidang in a la tuak hileh zia gual hi um lo ding ka hi. Chia in lam ah chanaute haw le ngaidam va dot ka nuam hi, pawt nuam tenten ka hi. Ka lau la tak lai bawi ka ti piak le, ei them un talo kha. La pawt nop tenten sung kha ka hung lau hun lai tak ahi aw ka ti. Haksa talo, thagau puipun haksat tâk dan dan chu. Nangmau ah kei um ka hi dante hi hun hechian ta'n lau, a ti. Tuzan un en genkhawm pakhat ka, genkhawm nop pakhat ka nei chu, piangthak tasa a kingai, piang le piangthak himhim, Thagau Thiangtho a la chang ta, Thagau thagau chang i ti ahileh, va kithing a hem, va lam a hem, ahiloleh pau hetlo va thaw hem kha thagau chang in i ngai a. Zia chau kha thagau chang hilo. Thagau Thiangtho chun sep dan chuam chuam a nei a, mi chung ah a sep dan kha kibang lo ahi chu. Zia thagau changtu hilele, ama ah chu hetna chu nei. Zia thagau chun a phût gual ah dinpi ngam talo. Zia thagau chun a pui guat gual ah zui ngam talo. Peter kilep gual ah kilep mai mai ta. Nang le a nungzuite lak ah pakhat hilo la hem? La pau dan in le a het thei hi Peter chu maw. Zia hun ahi, nungzui ahi kha a kilep a, hilele, la pau dan in le a het chu lam. Peter chu a hâtlo pen lai tak ah, Peter chu thagau lam ah a hâtlo pen lai tak ah kha le min Jesu nungzui ahi ti he tho tho au chu. Ei chu hi kigen ek eng lo leh, taksang umna di aw, hung gen ek eng leh le khai, kitina lai kha hi. Peter chu, ka hi puai a ti leh le, min hi ding ah gingta tho tho ahi chu. Ama hinkhua, a thagau hinkhua a kiak nêm hun lai tak vak ti phot kit hitiu. Zia lai tak ah chule Lal Jesu nungzui ahi min gingta tho tho ahi chu. A zui peilo, a hâtlo lai tak ah le zui tho tho. Tuzan hun ah hin thagau malsawmna le la chang ta, Thagau Thiangtho pawlna a la chang ta, pianthakna dik a la chang ta, maleh a la dinpi zo talo, zachâkna in a la khu ta, khawvel damsung ngaituana, khawsak ngaituana in a la sukbuai ta, a la kântom ta, zachatna thagau sual in dingdok zo lo ding ah, pâkna late bang chu hung kisa. Zia tak ah hin Thagau Thiangtho ama um khan na hung sêm a, hilele zachâkna thagau chu a hât zaw ta. Zia chun khenkhatte chu a kânchawm ta. Khenkhatte chu pauchap nopna bang la chang a la um lai inle, la insung ah khoi tak hem khat inle, nangma chêng khan pauchap nopna, pauchap in a hung ti ei kha. Zia phat tak chuleh peilona, thatbeina thagau sual chun zia sâng ah chun a hât, la la vul lian zaw ta. Thagau Thiangtho sâng ah ama chu la la vâk lian zaw ta. Nangma khan a la ngam zaw ta. Thagau Thiangtho zawk chu la suneu talo ta. Ziaziak chun Thagau Thiangtho chun pauchap nopna lungthim a hung pêk a hung phût leh le, thatbeina thagau sual zawk chun a hung kântom a, pauchap talote in la um a, la mang deu deu, la mang deu deu a, Lalpa thagau chu nasa tak mai in la sumit vang vang ui ta kha. Tu khawvel hun nunung ah hin Lal Jesu thagau pang lo ah khawvel ah hin kalsuan ngam di talo. Jeremia chun, bitna gam ah bawn kipûk la hi chun, Jordan lingbuk lak ah chun bang chang ding la hem a ti. Tu hi martar le ngai nailo ahi chu. Bitna gam hi ta di nalai ahi chu. Dan pha leh maw, i ginnau hi chetna nasa zaw um nalai di, bangti ding zo di. Ziaziak ah chun Thagau Thiangtho, Pathian Thagau Thiangtho ngei la kiang ua um zing ding, hung sawlpiak ding ka hi, a ti tawh. Nangmau ah kei um ka hi dante hi hun hechian inlau, a ti ngei hi chang chiat ding ah tu chung program hi i kisak ding uh ahi. Zia chu Lalpa'n piak ei nop pen ahi ti hi tuzan hun ah hin ngaitua hitin u. Lal Jesu chanchinpha he ah piangthakte thagau changlo kuama um pua. Zia thagau teptena changlo chu Pathian mêl hetlo ahi mai a. Pathian mêl hetlote â dingin khawvel vang a lungkham um hi. Ziaziak ah chun zia thu chomcha hi i ngaipoimaw ding uh ahi. Pauchapna hung nei ing ka. Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho um tasa Pathian, a um lai tak Pathian, a hung um kit ding Pathian, Immanuel, ka kiang ah um, kochuamte kiang ah um, Kalvari tâng ah hinna thisan a tatsate kiang ah um Thagau Thiangtho ngei kha tuzan hun ah hin chibai ka hun bûk hi. Lalpa Thagau Thiangtho, nangma chau chibai ka hun bûk hi. Jesu Khrista min in ka hun chial a, tuzan hun ah hin hâtna thak ei pe dingin a masa in ka hun chial a, ka lu pat in ka keng mong chan in Pathian Thagau Thiangtho Jesu min in tu'hin ei law dim in, Lal Jesu min in ka hun ko hi. Lal Jesu min in ka hun chial hi. Tuzan hun ah hin Pathian Thagau Thiangtho, keima a la um ziakin kipâk thu ka hung gen a, la min chau ka hun chawihoi hi. Thagau lopi tak, Thagau chungnung leh Thagau Thiangtho thil hithei la hi. Hepina leh phatchuam ngaina a dim la hi ziakin, tu'hin Lalpa Thagau Thiangtho, keima chia theng ah hin, ka pauchapna chia theng ah hin, ka unaute chung ah zia Thagau Thiangtho ngei chun, zia tak mun ah hung kikhawm ka unaute chung ah hin na sêm in, a lungthim sung un tuzan hun ah hin thu gen in, Thagau Thiangtho, Jesu Khrista min in tuzan hun ah hin chibai ka hun bûk thak kit hi. Thagau Thiangtho, Lalpa, kochuamte thisan a tatsate hi nangma panglo in khawvel thepna hin ka ding zo lo ahi hi. Khawvel, Lalpa, haksatna kâl hin ka ding zo ta pua hilam. Ziaziak ah chun Thagau Thiangtho, malsawmna thak mitin chung ah hin hung vuk in, tuzan hun ah hin zia kochuam ah, zia biakin sung ah kikhawm zosiate hi Thagau Thiangtho tu'hin Jesu Khrista min in Thagau Thiangtho in a lu a pat in a keng mong chan un tu'hin khoi inla, Thagau Thiangtho tu'hin nang in khoi in, Lalpa, la min zapi tate, zachatna thagau sual in a kântomte, thatbeina thagau sual in a kântom zosiate, Jesu Khrista min in ginna'n ka phel ahi. Ginna'n ka phel ahi. Hallelujah. Kidona chu Lalpa kidona hi. Zawna chu Lalpa hi. Lalpa Thagau Thiangtho, tuzan hun ah hin zia tak mun ah chia khawm zosiate, thil dang zosia sâng ah poimaw pen leh chungnung pen la hi zia hi chia khawmtute'n ka het theina ding un mitin lunggil sung in Thagau in thu hung gen in, Lalpa, ka dinmun uh ei hetsak inla, ka dinmun uh a phatlo zia ei hetsak inla, Lalpa, tuzan hun ah hin ka damna ding ua piak a um, ka kiang ua um zing, nangma bêlna châng he thei dingin la mite hi ei hung suhal in, la mite hi hung suhal in Lalpa, la min panpi ngamlo khop in tuni hun ah hin Lalpa, ka um zo tau a. Hangsanna thagau Jesu Khrista min in kochuamte chung in hung tung ta hen. Ginumna thagau kochuamte chung in a thak in hung tung ta hen. Lal Jesu, chawihoina thagau ngei khan tu'hin kochuamte lungsung ah hin na hung sêm inla, tuzan hun ah hin thutak doina, Pathian thutak doina leh thâklelna lungthim, Thagau Thiangtho nasep ngei chu kochuamte chung in tu'hin hung tung ta hen. Lalpa, ka kipâk ui. La hepina tuni tuzan hun chan ah keu â dingin la hepina kot lei hon piakna lai ah, Thagau Thiangtho lei ngâk zing a, lei op a, lei umpi zing ziakin kipâk thu ka hung gen uh ahi. Tuzan hun ah hin piangthak lo, piangthak gual ah kilatsak ah Setan in lim thaw ding ah a thep zosiate, a lau um zia, in lam a chia ua a lupnau in le hetsak inla, piangthak lo Khristian, kochuam lak ah piangthak gual ah la nasêmtu tiang a um inle tuzan hun ah hin a lau um zia. Ngaitua tau a. Tu'hin, a nunung dingin 342na, Gilo ka hi Lalpa ei ngaidam in ti hi sa hi tiu in, kochuam chairman in malsawmna in ei kikhensak dingin upa DK, i sak masi hi a phan a, la sa tiu. gam ding aw, ei umpi. Sawtna gam thim lam a ka man ding hi. Hinla aw, tu hian ka hun nai hi. Ka kiang a la um lo le, aw, vel kei an thi. Tu'hin Lalpa, nang in ei sil thiang in, la gam a ding mêlma do ing ka. Ka kiang a la um lo le, khawvel kei a thina. Van le ka kâna gam ding aw, ei umpi. Mawna dang um puai khawvel ahi. Nang bek hun vel ing ka do gâl lak a. Ka kiang a la um lo le, khawvel kei a thina. Van le ka kâna gam ding aw, ei umpi in. Sawtna gam thim gam a ka man nung in, tu'hin la aw chu hin ka hun nai hi. Ka kiang a la um lo le, khawvel kei a thina. Van le ka kâna gam ding aw, ei umpi in. Sawtna gam thim gam a ka man ding hi. Tu'hin la aw, tu hian ka hun nai hi. Ka kiang a la um lo le, khawvel kei an thina. Van le ka kâna gam ding aw, ei umpi. Tu'hin Lalpa, nang in ei sil thiang in, la gam a ding mêlma do ngei ing ka. Ka kiang a la um lo le, khawvel kei an thina. Van le ka kâna gam ding aw, ei umpi. Mawna dang a um puai khawvel ahi. Nang bek hun vel ing ka do gâl ma. Ka kiang a la um lo le, khawvel kei an thina. Van le ka kâna gam ding aw, ei umpi. Sawtna gam thim gam a ka man ding hi. Tu'hin la aw, tu hian ka hun nai hi. Ka kiang a la um lo le, khawvel kei an thina. Van le ka kâna gam ding aw, ei umpi. Tu'hin Lalpa, kumtuang ah um, danglam ngailo, khoikhâk theilo, mu theilo, thi theilo Pathian chau chau kiang ah chun lopinate, chawihoinate puksak in um hen la. Zia lei ah kochuamte chung ah hin lianthakna dik tak mai nei thei dingin a Thagau Thiangtho pawlna ding um tak chu tu leh kumtuang tiang in la pua'n um in ding ta hen. Amen.